Omominister o Health ng'ai are? Omominister o Health, 100,000 echio baria bare nyagetari. Totorakwana amang'ana amange, toebe egento giatoreta aa. Gotwacha namayianda amanene. Abanto baito basirete aria baraire aria, including my sister in law. Igo naete komanya after 4 days ate Esther nere no arenge ase accident. Tiga motore, egento torabatigere Nyasae abae oboremu naende togenderere kobwaterana. Ndatete gokwana siasa, lakini tiga nkomentie egento ekemo. Ekero twaumene ase Imbarati nokounite abagusii. Tari okounite abagusii, moigwete? Inki gekogera aro motari korengereria ng'aki Nsimba nachire koimoreta ase matiang'i? Motagokira? Ing'o epati ya matiang'i nere eyio? Epati ya matiang'i nere eyio? Yopie, ng'a Omonene eye epati eyio ng'a onyetenerete? Ninche igo mombori maswali arabwe ekiagera inche nomogaka oyio ng'a motore ase okogayana na kera egento, naende gochia motwe, igo tokonyora tobeke ng'a obogambi, igo tochi kobeka obogambi. Fred, ntati mokwane ne chinguru. Unity y'omogusii tekoba isiko nayio. Mwaigure? Igo buna tokogenda gochia motwe tokogamba, Nonye noyore isiko ake otokomoreta ang'e ng'ora ng'ora, ototaete chikura chionsi chibe ase aamo, nario toranyare gotwara amasikani. Ekiomoerio kimokorwa monyore chifamiri echi ase amasabo, na baria bataete ekerogo kiane. Mbaro buna Penny Momanyi, Penny, ngete kwamera ebasari y'abana ogakora boro kore omochumba. Bono orabe chibesa chia ecounty notige. Igo chibesa chiaino mbuya chire, mbuya mono, erongori yane eye yerumia moja. Asante sana Mheshimiwa Gavana. Asante.